Mālō muʻa ʻetau maʻu e efiafi ni, pea mālō e laumālie mo e lelei ʻa e taha kotoa pē ʻoku meʻa mai he ngaluope. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fakahaofaki atu ʻi hoʻo pē. Kae ʻatā muʻa au ke fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ko eni, ʻa kinautolu e Siasi ʻAhofitu kotoa pē ʻi Nuʻusila ni, Aotearoa, talitali lelei kimoutolu ki he kamataʻanga hotau Sāpate, ʻe tō ʻetau laʻā ʻi he ʻosi 8 ko ia pea mei he 6 he efiafi ni. Pea ʻoku talitali lelei kotoa kimoutolu, mou meʻa mai pe ko fē pē he tapa ʻo e kolope ʻoku ke meʻa pē mei ai. Fakatauange pē ʻoku ke tokamālie pē ʻa ʻapi na, pea tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi. Heʻetau lava fakakakato hotau ngaahi ngafa fatongia ʻi he uike ni, pea tau aʻu mai ai ni tatau pea mo e hā, ʻa ia ʻi hono ʻaho ʻe tau mālōlō ai, ko e fitu e ʻaho ko e Sāpate. ʻA ia ʻoku kamata ʻi he efiafi ni he tō ʻa e laʻā, ke tau fakalaulauloto ai ki ai. ʻUluaki, ke fakamanatu kiate koe pea mo au ko ia e ʻOtua ʻa e fakatupu. Ua, fakamanatu kiate koe pea mo au ko ia e ʻOtua ʻa e fakamoʻui, ʻataʻatā ʻikai ke toe maʻu ʻi ha taha kehe. Tolu, ko e ʻOtua tatau pē ia ʻoku tau tatali ki ai, ki he ʻaho te ne foki mai ai, ke ʻave kitautolu ki he ʻapi kuo ne hanga ʻo teuteuʻi. Ko e fakakaukau ʻo e efiafi ni ʻoku toʻo ia pea mei he Kosipeli ʻa Luke, vahe 13, veesi ʻe 10 ki hono 13, pea mo e 16. Kosipeli ʻa Luke, vahe 13, veesi 10 ki hono 13, pea mo e veesi ko ē hono 16. Muimui pē hoʻo folofola, kau lau atu ʻa e Kosipeli ko eni. Pea naʻe ako ia ʻi he falelotu ʻe taha ʻi he ʻaho Sāpate, pea vakai, naʻe ʻi ai ha fefine naʻe ʻiate ia ʻa e laumālie fakamahaki ʻi he taʻu ʻe 18. Pea naʻe mapelu ia ki lalo, lau ko ē paaki foʻou, pea kuo moʻu piko ua ia. Piko ua ia, pe ko e tuʻapiko, hūfanga he fakatapu, e lea mahino. Pea naʻe ʻikai ʻaupito ke faʻa tuʻu hake ia. Pea ʻi he mamata ki ai ʻa Sīsū, naʻa ne ui ia, mo ne pehē kiate ia, Fefine, kuo veteki koe mei hoʻo mahaki. Pea ne hilifaki hono nima kiate ia, pea naʻe toki tuʻu totonu leva ia mo fakamālō ki he ʻOtua. Fakakaukau kaveinga ʻo e efiafi ko eni, ʻoku pehē hono fakalea, Haʻu pehē na pē koe. Haʻu pehē na pē koe. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe ʻEiki. Faingamālie maʻongoʻonga kuo ke hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki ʻa haʻa tangata, ka ko e mānava e moʻui. Pea toki kehekehe ai pē ʻEiki, he ko e ʻaho pē ʻe toʻo ai, mavahe ai e mānava e moʻui pea meiate kimautolu, pea ʻoku ʻikai ke mau toe ʻilo ha meʻa. ʻE ngata ai ʻemau fakafetaʻi kiate koe. Ka mau fakafetaʻi he houa fakakoloa ko eni, ko ʻemau kei maʻu ʻa e meʻaʻofa ko ia ka ko e moʻui. ʻEiki, mau fononga mai he uike ni, ngaahi hala fononga kehekehe, he ngaahi ʻapi ngāue ʻe niʻihi, ngaahi meʻalele, ngaahi mīsini naʻe ngāue ʻe niʻihi, naʻe ʻikai ke mau vā mamaʻo pea mo mate. Fakafetaʻi ko ʻemau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni, ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Pea ko e mana ia kiate kimautolu. He naʻe talu pē mei he kamataʻanga ʻo e uike ni, fonongaʻanga, mo e tō pē ʻa e ngaahi peau tā ʻo hake ia he fonongaʻanga, pea tafia ai homau niʻihi. Kae fakafetaʻi ʻEiki, ʻoku mau kei malu pea mo hao, ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, moʻoni pē Saame kuo mau kamata ʻaki. ʻOmi he kau hiva kiate kimautolu, ko Sīsū pē ʻa e tali. Ko e tali pē ko ē ki he moʻui ʻi he lolotonga ni pea mo e kahaʻu. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu ke ke folofola mai hoʻo tamaioʻeiki ki ho kakai ʻi he kamataʻanga ʻo e Sāpate. Fai tāpuekina kotoa e kau fanongo, ʻEiki. Hoko e folofola ʻo e efiafi ko eni ke ne hanga ʻo liliu kimautolu, pea ke ne hanga ʻo fakalotolahiʻi kimautolu lolotonga e fonongaʻanga mohu faingataʻa ko eni. Mau kole eni ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e haʻu ko ē ki he ʻOtua, ʻoku faingofua pē ia. Ko ʻetau ʻalu ki ha ngaahi fakaafe, ʻoku ʻikai ke tau tuʻu pē ʻo ʻalu mola pē. Pau ke tau ʻai e ngaahi meʻa ke tau ʻalu mo ia, pe ko ha mali, pe ko ha birthday, faiʻaho, pe ko ha putu. ʻOku tau ʻalu, ʻoku tau tokonaki e ngaahi meʻa ke tau ʻalu mo ia. ʻOku toe mavahe ange kapau ko e fakaafe ʻa houʻeiki. ʻE toe lahi ange ai e meʻa te tau ʻalu mo ia. Ko e feinga ko ʻetau ʻalu ke tali kitautolu, ko e anga ia ʻetau fakafeangai. Pea kapau ko ha fakaafe mei he palasi ʻo e tuʻi, ʻoua. Mahalo ʻe ʻosi kotoa pē ʻa e vela, ʻa e meʻa kotoa pē te te maʻu, te te feinga ke maʻu ko ē te lava ʻo fotu ʻaki pea mo ia ki he palasi ʻo e tuʻi. Fakafetaʻi ko e fakakaukau ʻo e efiafi ko eni, ʻoku faingofua hoʻo haʻu ki he ʻOtua. Haʻu pehē na pē koe. ʻOku ʻikai ke te fiemaʻu ke ʻefi mai ha meʻa. ʻOku ʻi masiva, tatau pē e masiva pea mo e koloaʻia, pea mei he tuʻumālie ʻe taha ʻo aʻu ki he pōpula, haʻu pē he tuʻunga ko ia ʻoku mo ʻi ai. Fakafetaʻi ko e fakakaukau ia ʻo e efiafi ko eni. ʻOku faingofua pē haʻu ki he ʻOtua, ke ke haʻu pehē pē koe. Fakaʻuta ange ki he kaunanga pe ko e finemui ko eni. ʻA e palopalema mo e faingataʻa naʻa ne fekuki pea mo ia ʻi he taʻu ʻe 18. Pau pē ʻi heʻene kei siʻi naʻa ne hanga, naʻa ne aʻusia, naʻa ne mātā e ngaahi meʻa fakaʻofoʻofa, naʻa ne meʻa ki natula ke fakaofo e fakatupu ʻa e ʻOtua. Mahalo pē pea aʻu ki ha tuʻunga pea fakakaukau e kaunanga mo e finemui ko eni, mahalo pē ʻe lelei ange mate kiate ia. Fāmili, houʻeiki fanongo ʻi he ʻaho ni, ʻoku aʻu hotau kakai ʻi he ngaahi ʻaho ni, kuo aʻu ki ha tuʻunga kuo nau fai tuʻutuʻuni, ʻoku lelei ange ia ke nau mate, ke nau toʻo pē ʻenau moʻui, ʻi he lelei kiate kinautolu ia ke nau mate, ʻi he hoko atu ʻa e moʻui. ʻUhinga pē ko e fele mo fafo e ngaahi faingataʻa, ʻikai ke nau lava maka ʻo toe matuʻuaki ha ngaahi faingataʻa, ngaahi palopalema ʻoku nau fehangahangai pea mo ia, pea nau fakakaukau ā ke toʻo ā ʻenau moʻui. Fakaʻuta ange, ko hai naʻe ʻi mui ʻi he palopalema ʻo e finemui ko eni? Ko hai naʻe teke, pe naʻe fakatupunga, responsible ki he palopalema ʻo e kaunanga ko eni? Veesi 16, pea ʻe ʻikai lelei ke vete ʻi he ʻaho Sāpate mei he haʻi ni ʻa e fefine ni ko e ʻofefine ʻo ʻĒpalahame, ʻa ia kuo haʻisia ʻe Sētane ʻi he taʻu ʻe 18 ni. Fāmili, taʻu ʻe 18 hono haʻisia ʻe he tēvolo ʻe Sētane ʻa e fokoutua naʻe moʻui ai e fefine ko eni. Naʻe tupu hake pē kaunanga ko eni, pea ne moʻui fiefia pē, ʻo tatau pē mo e tokotaha nōmolo kotoa pē. Pea talu ange mo e ʻaho naʻe haʻisia ai ʻe Sētane eni, pea naʻe fakamoʻui ai ʻe he ʻOtua ʻi he ʻaho Sāpate. Lāunga kinautolu ko eni kau pule he falelotu. Talaange ʻe Sīsū, ʻikai ʻoku mou toʻo hoʻomou ʻasi mei he ʻaho Sāpate. Ko e ʻaho Sāpate ko e ʻaho ia ʻo ke fai ha ngāue lelei. Ko e fakamoʻui ʻa Sīsū naʻe fakahoko kotoa lahi taha ʻi he ʻaho Sāpate. Fakafehuʻia foki heni, ʻi pehē naʻa ne hanga maumauʻi. Mou ʻilo ka kapau naʻa ne maumauʻi ʻe he ʻOtua, ʻe Sīsū e Sāpate, he ʻikai taau ia ke hoko ko e Lami feilaulau. He ʻoku talanoa ko e Lami taʻehaʻila, taʻehanumele. Ka naʻe ʻikai ke mahino kiate kinautolu e ʻuhinga ke fakahoko ai e ngāue lelei ko eni. Pea hanga ʻe Sīsū ʻi he ʻaho Sāpate ko eni ʻo toʻo ange e haʻisia, fakatokangaʻi ange ko Sētane eni naʻe makatuʻunga mei ai ʻa e puke fakamahaki ʻa e kaunanga ko eni, ʻo ne pikoua pe ko e tuʻapiko ai ʻi he taʻu ʻe 18. Fāmili, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā hoʻo palopalema ʻoku ke fekuki mo ia. Taʻu nai ʻe fiha, māhina nai ʻe fiha, pe ko ha lau ʻaho pē, ka ʻoku ʻi ai hotau palopalema ʻoku tau fekuki fakaʻaho pea mo ia. Palopalema e kaunanga ko eni ko e palopalema fakasino. Ko e taʻu ʻe 18, pea ko Sētane ko e tēvolo, ko ia ʻa e tupuʻanga ʻo e palopalema ko eni. Tuku muʻa ke u fakamanatu atu. Pe ko e hā hoʻo palopalema fakasino, pe ko e hā e faʻahinga fokoutua ʻoku ke fehangahangai pea mo ia. Tuku muʻa ke u hanga ʻo fokotuʻu atu, ko Sētane, ko ia kotoa ʻa e palopalema ʻoku tau fehangahangai pea mo ia. ʻA e mahaki kotoa pē ʻoku takai holo hotau māmani. ʻA e faingataʻa fakaenatula kotoa pē, ʻoku tupunga ʻoku taha pē ko Sētane. Ko ʻene misiona ʻoku taha pē, naʻe haʻu e tēvolo ke kaihaʻasi pea mo tāmateʻi. Sio? Ko ʻene taumuʻa ʻoku taha pē, ke haʻu pē ʻo kaihaʻasi pea mo tāmateʻi. Tuku ke u fakamanatu atu. ʻE malava ʻe he tēvolo ke ne haʻisia koe ʻi ha taʻu ʻe 18. Pea hangē nai kuo hangē eni, hūfanga he fakatapu, ha monumanu kuo nonoʻo ki ha fuʻu ʻakau. ʻIkai ke toe lava ʻo mavahe ia mei hono haʻisia ia. Pe ko e hā e faʻahinga palopalema, pea ʻoku ne hū ʻa e tēvolo ʻi he fāmili, mou ʻilo ko e fāmili ʻoku palopalema, ko e ngāue ʻa e tēvolo, pe ko Sētane. ʻOku ne hanga impress ʻa e fakakaukau ʻa e toʻutupu, ʻo nau tō ai ki he drugs pea mo e faitoʻo konatapu pea mo e kava mālohi, ko e ngāue kotoa eni ʻa e tēvolo. Ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku palopalema, manatuʻi e hiva ʻa e fānau, Sīsū ʻi he fāmili, ko e ʻapi fiefia. Sētane ʻi he fāmili, ʻapi mamahi. Pea ko e hā e ngaahi mahaki, pea mo e ngaahi tāmate fakaʻuta ange ko hotau māmani he ngaahi ʻaho ni. ʻA e tau pea mo e hā fua. Mou ʻilo kuo hoko e mītia fakasōsiale ʻi he ngaahi ʻaho ni ke tuʻu hake pē e fāmili ki he fāmili, ʻa e matakali ki he matakali, ʻo takitaha huaʻi mai, ʻo nau tau pē ʻi he mītia fakasōsiale. Ko e ngāue kotoa eni ʻa hai? Ngāue kotoa eni ʻa e tēvolo. Pea mou ʻilo koā, ko ʻeta kau ʻi he efiafi ni, ko e mana ia. Ko e mana ia. Pea ʻoku ne takai holo pē ia he lolotonga ni ʻi māmani. Ka ko e mana ʻa hoʻo hao pea mo ʻeku hao ai he efiafi ni. He ko eni e tau mālohi taha ʻi he vahaʻa ʻo e lelei pea mo e kovi, ʻi he vahaʻa ʻo e māʻoniʻoni pea mo e angahala, ki he talangofua pea mo e talangataʻa, pe ko e angatuʻu, ki he moʻoni pea mo e loi. Ko eni ʻoku fekuki fefaʻuhi pē ia mei he kamataʻanga. Ko hai ʻe mālohi hoʻo moʻui? Ko e fili ko ia, ko koe te ke hanga ʻo fai e fili ko ia. ʻOku ʻaʻau ia ke ke fai e fili mahuʻinga taha ko eni. Ko hai te ke fili? He ko hono mahuʻinga, ʻe lava ʻe he tēvolo ke ne hanga ʻo haʻi koe, ke ne hanga ʻo nonoʻo koe ʻi ha taʻu ʻe 18, pe toe lahi hake ai, ʻo hangē ko e kiʻi kaunanga pe ko e kiʻi finemui ko eni. Ko e tēvolo, fāmili, houʻeiki fanongo, ʻoku ʻikai ko ha taha ia ke ke vaʻinga pea mo ia. ʻOku ʻikai ko ha kiʻi toi ia ke mo kiʻi vaʻinga ʻi he ʻaho ni, kiʻi fakaafeʻi ke mo kiʻi vaʻinga ʻapongipongi. Pe lau mo miniti, pe lau sekoni. Mou ʻilo koā kapau te mo miniti ʻe taha pe miniti ʻe ua pea mo e tēvolo, ʻe malava pē ke ne toʻo ai hoʻo moʻui. ʻE malava pē ke ne hanga ʻo nonoʻo koe ai ʻi ha taʻu ʻe 18 pe toe lahi ange. ʻOku fakatuʻutāmaki e tēvolo ke te ala, ke te ʻahiʻahiʻi, pe ke te vaʻinga pea mo ia. He ko hono fakatuʻutāmaki eni, ʻe malava pē ke u milionea he ʻaho ni, pea u pakupaku ʻauhu pe te u homeless ʻauhu. Malava pē ke u moʻui lelei ʻi he ʻaho ni, malava pē ke diagnose au ʻapongipongi ʻoku fokoutua au he kanisā pe ko e hā pē ha faʻahinga fokoutua. ʻOku malava pē ke u fiefia ʻi he ʻaho ni, malava pē ke mole ʻeku moʻui ʻapongipongi. Pea ʻoku pehē pē, pea ʻoku fuonounou pē ʻa ʻetau moʻui ʻa kitautolu. Kae fakafalala ia ʻi hoʻo fili. Ko hai nai te ke fili? Kae fakafetaʻi ʻoku ʻomi e fakakaukau he efiafi ni. Haʻu pehē na pē. Ko e fili ko ē ʻi he vahaʻa ʻo e ʻOtua, ʻo e lelei pea mo e kovi, ko e fili pē ʻaʻau. Ko e haʻu ko ē ki he ʻOtua ʻoku faingofua. Fakatatau pea mo e kaveinga ʻo e efiafi ni. Haʻu pehē na pē koe. Haʻu pē koe kia Sīsū te ne tali pē ia koe. He ko hono palopalema ʻoku pehē ni. ʻOku talanoa ʻaposetolo ko Pita, 1 Pita vahe 5, pea mo e veesi hono 8. Leʻo, pea faʻa vakai koeʻuhi ko homou fili ko e tēvolo, ʻoku ʻalu fano ʻo hangē ha laione ngungulu. Ko e taimi ko ē ʻoku ngungulu ai e laione, ko e taimi ia te ne tāmateʻi ai ha taha te ne maʻu. ʻOku ne fiekaia, ʻo ne kumi pe ko hai te ne faʻa puku hake. Fakatokangaʻi ai, ko ʻene ngungulu ʻoku ne kumi ha taha ka ne maʻu ha taha, te ne hanga ʻo faʻa puku. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku totonu ke ta fakafetaʻi he efiafi ni. ʻOku ta fiefia ko e mana ʻa e ʻOtua ʻoku ta hao ai he efiafi ni. He ʻoku ʻalu holo e laione ko eni pe ko e tēvolo, ko e fuʻu laione ngungulu. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku hoko he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke toe ngungulu e laione. Pehē ʻe ha tokotaha, ʻoku ʻikai ke toe ngungulu e laione ia. Ko au eni ia ʻoku ou ngungulu. Laione, afe mai heni. Ko e leʻo, ko ha tokotaha ʻoku ʻā maʻu pē. Tokanga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi te te taʻetokanga ai, ʻe tuku maʻu pē ʻete tokanga, pea faʻa vakai. Fakatokanga meʻa, ke te ʻilo e taimi ʻe aʻu atu ai e tēvolo. He kapau ʻe faingamālie e tēvolo, pea mo au, ʻi ha kiʻi momeniti, pe lau sekoni, te ne malava pē ke ne hanga ʻo toʻo ʻeku moʻui. Pea kapau ʻe ʻikai, te ne hanga ʻo nonoʻo au. ʻO hangē ko eni, ko e kaunanga ko eni. Pea ko e meʻa eni ʻa e tēvolo ʻoku ne hanga ʻo feingaʻi ʻi he faʻahinga ʻo e tangata. Fakakaukau ʻe tolu ko eni. ʻOku ne hanga ia ʻo maʻu ʻeku fakakaukau. Pea ko e taimi ʻoku ne maʻu e fakakaukau, pea ʻoku ou fai au e fili. Pea ko e fili ko ē te u fai, ʻuluaki, ʻoku ou fili pē au kia au. ʻOku ou afe pē au kia au. ʻOku ou ʻofa pē au kia au. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe tatau pea mo au. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe laka hake au. Ko ʻene lau mai pē ha taha te u lau au ke fakalaka ai. Ko ʻene fai mai ha kovi, te u fai ʻa e kovi ke sauni ke toe laka ai. ʻA ia ko eni, ʻoku ʻi ai e afe fakafili ia ʻi he taha kotoa pē, pea ko e ngāue eni ʻa e tēvolo. ʻOku ou afe pē au kia au, ʻoku ou ʻofa pē au kia au. Ua, ʻoku ne maʻu foki ia, ʻoku ou afe pē au ki he angahala. Ko e fili ko ē te u fai, ʻoku ou afe pē au ki he angahala, ʻoku ou ʻofa pē au he angahala. Leaʻaki, mahalo ʻoku ʻikai ke u leaʻaki, ka ʻoku ou tōʻonga moʻui. ʻOku fakalilifu e māmani ʻoku tau moʻui ai. Pea ʻoku aʻu mai pē ia ko hotau faʻahinga ni. ʻA e meʻa ʻoku nau hanga ʻo fakahoko ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻOku ou afe pē au ki he angahala. Ko e meʻa ia ʻoku ou ʻofa ai. Ko e meʻa ia ʻoku ou fai. He ko e hā hono ʻuhinga, he ʻoku ou afe pē au kia au, fili pē kia au, ʻuluaki. Ua, ʻoku ou afe pē au ki he angahala, pea ʻoku ou fili pē au ke u ʻofa he angahala. Pea ko e māmani ʻoku tau nofo ai he ʻaho ni, ko e māmani ia ʻoku ʻofa he angahala. Kuo sai, kuo lelei ʻa e meʻa ko ē naʻe kovi, pea kuo kovi e meʻa ko ē naʻe lelei. ʻOku fēfē nai ʻetau nofo fakafāmili? ʻOku fēfē nai ʻetau nofo fakatonga? ʻIkai ngata ai, ʻoku ou afe pē au ki he māmani, ʻoku ou ʻofa pē au ʻi he māmani. ʻE toki haʻu pē eni e lockdown ni, pea tāpuni ʻikai ke te faʻa ō ki falelotu ʻo lotu ai. Ka ʻoku hohaʻa tuʻu e niʻihi ʻoku nau fakakaukau ke foki ki Saione. Taimi ko ē naʻe maʻu ai e faingamālie, ʻikai ke ō ia ki he lotu. Pea taimi ko ē ʻoku taʻofi ai, hangē ʻoku toki hohaʻa tuʻu mai ia. Kapau naʻe ʻi ai ha faingamālie ia ke ʻalu ki ai pea mo ʻoua ʻe ʻalu ki Saione, ʻe ʻalu ia ki ai. He ʻoku ou afe pē au ki he māmani, ʻoku ou ʻofa he. Pea ko e ngāue pango eni ʻa e tēvolo ʻoku ne hanga ʻo fai. ʻI he anga ʻeku fili, ʻofa pē au kia au, fili pē au kia au. Afe pē au ki he angahala, ʻofa pē au he angahala. ʻOku afe pē au ki he māmani, pea ʻoku ou ʻofa pē au ia ʻi he māmani. Pea kapau te ke ʻoange ha faingamālie ki he tēvolo ki heni, ʻe vave taha ʻene feinga ke ne hanga ʻo tāmateʻi, ke ne hanga ʻo kaihaʻasi koe. He ko e tefito e angahala, ko e I, ko e me, myself. Ko e uho pē ʻona ia ko Sētane. Ko e uho pē ʻona ia ko Sētane. Ko e uho ia ʻo e angahala. Fakatonga ko e sin, ko e SIN. Ko au ia. Pehē ʻe he poto, ko e vaʻinga e meʻa kotoa pē. Ka ʻoku fakamanatu mai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ia, ʻia Loma, vahe 3 veesi 10 ki he 12, pea mo e veesi 23. ʻO hangē ko ia kuo tohi, ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻoku māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ʻaupito ha taha. Toe repeat e foʻi meʻa tatau pē. Ko e repetition. ʻOku ʻikai ha tokotaha ʻoku māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ʻaupito ha taha. ʻOku ʻikai ha taha ʻoku kumi ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ha tokotaha ʻoku fai lelei. He kuo fai angahala kotoa pē, ko e veesi 23. ʻA ia ʻoku ou afe pē au kia au, ʻoku ou fili pē au kia au, ʻoku ou ʻofa pē au ia au. ʻOku ou afe pē au ki he angahala, ʻoku ou fili pē au ki he angahala. ʻOfa ai. Pea ʻoku ou afe pē au ki he māmani, ʻoku ou fili pē au ki he māmani, pea ʻoku ou ʻofa ai. Fakafetaʻi pē ko e ʻOtua ʻoku te ne hanga ʻo fakaʻauha. Ka ʻoku ne fehiʻa ia ki he sin. ʻOku ʻikai ko e sinner. ʻOku ʻikai ko e tokotaha fai angahala, ka ko e meʻa ko ē ʻoku ne hanga ʻo fakahoko. Ko e faʻahinga ʻo e tangata, ʻoku tau fehiʻa kitautolu ki he tokotaha ko ē ʻoku ne fai e kovi. Ka tau ʻofa tautolu he meʻa ko ē ʻoku ne hanga ʻo fai. ʻOku fehiʻa ʻa e ʻOtua ia ki he foʻi ngāue ko ē ʻoku fakahoko, ka ʻoku ne ʻofa ia he tokotaha fai angahala. God hates sin but loves sinner. Ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku pehē ko ē ʻa e kaveinga ʻo e efiafi ni, ke ke haʻu pehē na pē koe. He ʻoku ʻofa atu e ʻOtua ia ki he sinner. ʻOku ʻofa ia kiate au, ke u ʻalu ange pehē pē au ia ko e tokotaha angahala au. He ʻoku ne ʻofa mai kiate au, ʻoku ne fehiʻa pē ki he meʻa ko ē ʻoku ou hanga ʻo fakahoko. Fakatokangaʻi ange e kaunanga ko eni pe ko e fefine ko eni. ʻOku tau monūʻia ʻi he ngaahi ʻaho ni kapau naʻe maʻu ʻe he tokotaha fefine ha foaki maʻu tupulahi. Ka ko e kuonga ko eni ʻo Sīsū naʻe mahino pē ko e tupulahi he kakai tangata. Pea monūʻia ha fefine te ne maʻu ʻe ia ʻa e foaki ko ia ʻo tupulahi. Ka ko e kakai fefine naʻa nau iiki pē kinautolu ia. Fakatokangaʻi e kaunanga ko eni, ʻa ia ko e fefine ia, pea toe tānaki atu ki ai tuʻa piko he hūfanga he fakatapu, piko ua. ʻA ia leva, ko e nounou taha eni ʻa e fefine ko eni he Saione, ʻi falelotu. Ka naʻe fakatokangaʻi pē ʻe Sīsū. Ka naʻe fakatokangaʻi pē ʻe Sīsū. Fāmili, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā ʻa e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Mahalo pē te ke pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo mahuʻinga koe. ʻE fiefiemaʻu nai au ʻe he ʻOtua? Pea ke pehē koe ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo ʻaonga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo mahuʻinga. ʻOku ʻikai ʻuhinga ko e ʻikai ke ta lava mamata ki he ʻOtua, mata ki ai. Pea ʻuhinga ai, ʻoku ʻikai ke ne ʻafio mai pe te ne hangai fofonga mai kiate koe pea mo au. ʻIkai. Naʻe ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua ia ko eni, ʻe Sīsū ia ʻa e fefine ko eni. Pea naʻe haʻu pē fefine ia kiate ia. Neongo ko e nounou taha ia. Fakaʻuta ange. ʻUhinga ko e fefine ia kuo ʻosi nounou pē ia. Pea toe tuʻa piko hūfanga he fakatapu, he ngāue ʻa e tēvolo he taʻu ʻe 18. Piko ua ai ki lalo, ʻa ia ko ʻene hū mai, heʻikai lava ha taha ia fie fakatokangaʻi. Ko e fehuʻi, ko hai ha taha te ne fie fakatokangaʻi ha kiʻi tokotaha nounou pē? ʻIkai ko e mata kotoa pē ʻo e faʻahinga tangata ʻoku tau sio ki ha taha ko ha meʻa foʻou. Pea vakai naʻe ʻi ai e fefine naʻe ʻiate ia e laumālie fakamahaki ʻi he taʻu ʻe 18, pea mapelu ia ki lalo, ʻikai ʻaupito faʻa tuʻu hake. Ka ko e taimi naʻa ne hū mai ai ki he falelotu, fakatokangaʻi e lave ko ia ʻa Sīsū. Pea ʻi he mamata ki ai ʻa Sīsū, naʻa ne ui ia mo ne pehē kiate ia, Fefine, kuo veteki koe mei hoʻo mahaki. Teʻeki ai kole e fefine ko eni. Naʻe haʻu pehē pē fefine, haʻu piko ua pē ia. Naʻe haʻu pehē pē fefine, ko e taimi ko ē naʻa ne foki ai, naʻe ʻikai ke toe foki pehē pē ia. Pea ko eni e ongoongolelei kiate koe pea mo au, ke ta haʻu pehē pē. ʻOua te ke toe tokanga ko e hā e meʻa ke ke haʻu, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ha koloa ke ke haʻu mo ia. Ta haʻu piko ua pē. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke ta piko ua fakasino, ka ʻoku ta piko ua fakalaumālie. Pea kapau pē ʻoku ʻi ai ha faʻahinga fokoutua, ta haʻu pehē pē pea mo ia, ʻo hangē ko e kaunanga ko eni. Naʻa ne haʻu pehē pē ia ki Saione ʻi he ʻaho Sāpate ko eni. Naʻa ne haʻu pē mo ʻene piko ua. Ka naʻe mamata pē ki ai ʻa Sīsū ia. Heʻikai fie mamata atu ha taha ia kia koe mahalo ka ke haʻu pehē ʻi he Saione. Pe fie fakalea atu ha taha. Kae fakafetaʻi, naʻe kei ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua pea ne mamata pē ia ki he kaunanga ko eni. Naʻe ʻikai ke tala ia ʻe ha taha ki ai, ko e taʻu ʻe 18 naʻa ne piko ua ai. ʻAfioʻi pē ʻe he ʻOtua ia ʻa e mingimingiʻi meʻa kotoa pē, felāveʻi pea mo au, felāveʻi pea mo koe. ʻOua te ke toe hela koe he fakamatala, ko hoʻo haʻu pehē na pē koe. Pea te ke foki ʻikai ke ke toe pehē na. Te u haʻu pehē ni pē au, pea te u foki ʻikai ke u toe pehē ni. He ko e hā? He fakatokangaʻi pē koe, ʻe fakatokangaʻi pē au ia ʻe he ʻOtua. Neongo ko e siʻi taha, pea ko e nounou taha, ʻikai ke toe hela fakamatala ia. ʻAfioʻi pē ʻe he ʻOtua ia, fefine, kuo veteki koe mei hoʻo mahaki. Pea ne hilifaki hono nima kiate ia. Pea naʻe toki tuʻu totonu leva ia. Ko eni e mana fakaofo. Pea mo e fakaafe ka tonu hoʻo fili ke ke haʻu pehē pē, te ke foki koe, ʻikai ke ke toe pehē. Neongo pē ko e siʻisiʻi taha koe. Pea neongo pē ko e siʻisiʻi taha. Neongo pē ko ta piko ua taua he ngāue ʻa e angahala. Ka ko e fakaafe ʻo e efiafi ni, ke ta haʻu pehē pē. Ta haʻu piko ua pē, ka ta foki tuʻu tonu. Te ta foki kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatonutonu ʻa e fokoutua ʻoku ta faingataʻaʻia ai. Pe ko e fokoutua fakasino, kae mahulu atu, ko ta piko ua he hanga ʻe he tēvolo pea mo e angahala ʻo ne hanga ʻo tāpalasia, ʻo ne hanga ʻo nonoʻo ʻa kitaua. Mahalo pē teʻeki ke ta aʻu taua ki he taʻu ʻe 18. Hangē ko eni ko e kaunanga ko eni. Ko e taʻu ʻe 18. Ko e hā nai e lōloa hoʻo feʻao pea mo e tēvolo? Meʻa ní nai ʻoku ke loto ke tukuange? Ko e pilīsone ʻoku ta nofo ai, meʻa ní ʻoku ʻikai ko ho loto ia ke ke tauʻatāina? He ʻikai ke u lava ʻe au ke u toe fakatuʻutonuʻi au mei heʻeku pīkoa. He ʻikai ke ke lava ʻe koe ia ʻo toe fai ha meʻa kiate koe. Ko ʻeta lelei taha pē, ko e kiʻi konaholo pē ʻo fakalielia. Ko ʻeta lelei taha ia. Kae ʻoua leva pē ko ʻeta haʻu pehē pē. Ko e meʻa ʻoku faingofua e haʻu ki he ʻOtua, ʻikai ke toe hela koe ʻalu ʻo ʻomai ha pulu, pe te ʻomai ha fuʻu sila, pe ko e hā ʻeta fotu ʻaki, ka ta haʻu pīkoa pē mo ʻeta palopalema kiate ia, kae tuku kiate ia ke ne hanga ʻo solova ʻa ʻeta palopalema. ʻIo, haʻu pehē na pē, ka ke foki koe, ʻoku ʻikai ke ke toe pehē na koe. Naʻe ʻi ai ha faifekau ko Pastor George Thomas, ʻaho ʻe taha naʻa ne haʻu ai he loto kolo ʻo fetaulaki pea mo ha kiʻi talavou. ʻOku ne toʻo ange ha kiʻi ʻā, ko e kiʻi ʻā ko eni ʻi hono nima ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi foʻi manupuna ʻe tolu ai. ʻOku nau mate pē he mokosia e fanga kiʻi manupuna ko eni. ʻEke ange he faifekau ko eni, ʻOku fiha e fanga foʻi manupuna, kiʻi ʻā manupuna? Talaange he kiʻi talavou, ʻIkai, he ʻikai te ke fie fakatau koe, ʻoku nau palakū kinautolu. ʻOku ʻikai ke nau lava kinautolu ʻo hiva. Toe ʻeke he faifekau ko eni, ʻOku fiha eni, te ke lava fakatau mai ia kiate au? Talaange he kiʻi talavou ko eni, ʻIkai, he ʻikai ke fiemaʻu e fanga kiʻi manupuna ko eni ʻe taha. ʻOku vale kinautolu he hiva. ʻOku nau palakū kinautolu. ʻEke ange he faifekau ko eni, Ko e hā e meʻa te ke fai ki ai? Talaange he kiʻi talavou ko eni, Te u vaʻinga pē mo kinautolu. Pea hā? Pea mahalo pē te u hanga ʻo fakamamahiʻi kinautolu. Pea hā? Pea mahalo pē te u hanga ʻo fusi honau fulufulu. Pea ʻosi ko ia pea hā? Pea mahalo ʻosi pē ko ia pea te u hanga leva ʻo tāmateʻi pe te u hanga ʻo papakiu ia ʻo ʻave ʻo fafanga ʻaki ʻeku fanga pusi, ʻeku kiʻi pusi, te u hanga ʻo fafanga ʻaki. Naʻe toʻo hake he faifekau ko eni e tola ʻe 50. Pea ne hanga ʻe tēvolo, pea ko e hanga ʻe Sētane ʻo lokaʻi koe pea mo au. Pea ne hanga ʻo seiniʻi kitaua ʻi ha kiʻi loto ʻā, ke ne vaʻinga ai pē mo koe pea mo au. Pehē ʻe ʻaposetolo ko ʻAposetolo ko Paula ʻi Loma vahe 5 veesi 8. Ka ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻi he meʻa ni. Lolotonga ko e kau angahala ʻa kitautolu, ne pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu. Ne hanga ʻe Kalaisi, ʻo ne hanga ia ʻo vete ange kitaua, pea mei he kiʻi loto ʻā ko eni naʻe hanga ʻe he tēvolo ʻo ne haʻisia ai, ʻo ne lokaʻi ai koe pea mo au. Ne hanga ʻo vete ange ai koe pea mo au, ne tuku ange naʻa ta pōpula, ka ʻoua ta tauʻatāina ʻi he ʻaho ni. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻIkai nai ko hoʻo fili ia ʻi he efiafi ni? Ko e fakaafeʻi ia hoʻo fanongo kiate koe pea mo au. Ta haʻu pehē na pē ki he ʻOtua, ke ne hanga ʻo fai ʻa hota fakatauʻatāina. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi atu he fakakoloa ʻa e ʻAfiona. Mau taʻimālie ai he kamataʻanga Sāpate. Mau sio ki he hala fononga, ʻEiki, naʻe ʻikai ke faingofua. Naʻe tō tau pē homau niʻihi he hala fononga. Ka kuo mau hao mai eni, ʻEiki, ko e mana fakaofo ia. Pea ʻoku ke hanga ʻo fakamanatu kiate kimautolu he efiafi ni, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ha meʻa ke mau toe haʻu pea mo ia. Ka mau haʻu pē heni pē. He kuo aʻu ʻemau moʻui ki he pīkoa hono haʻisia kimautolu ʻe he tēvolo. Tā ʻoku malava ʻe Sētane ke ne haʻisia ha taha ʻi ha taʻu ʻe 18 pe toe lahi hake ia ai. Kae ʻoua leva pē kuo mau haʻu kiate koe ke ke fai homau fakatauʻatāina, fakasino, fakaʻatamai, fakasōsiale, mo e hulu atu e fakalaumālie, ʻEiki. ʻEiki, pea ko e ongoongo lelei ia kiate kimautolu he efiafi ni. Tuku ange ke ʻomi e tali kiate kinautolu ʻoku loto puputuʻu. Nautolu ʻoku fakafehuʻia, ʻomi e tali, ʻEiki. Tuku hoʻo kelesi mo e ʻaloʻofa ke mau tutuku pea mo ia. Fai tāpuekina kotoa mai kimautolu, ʻEiki, fakataha mo e houʻeiki fanongo. ʻOku kole e ngaahi tāpuaki ni he kelesi ʻa e ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamaʻu ʻa hoʻo ʻaloʻofa ʻi he houʻeiki fanongo ni, ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Sai, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, hoʻomou meʻa, tuʻa ʻofa atu, tau toki feʻiloaki pē ʻi he tau